hoidke suu kinni nüüd , äpi . kuule , kuule , sa pead oma poisse kodus kekistama , kuule , ta haugub siin nagu koer kõla vahel . kõla peale . kurat , ma ütlen tead . ma ütlen sulle , kurat . no mis teed on siis ? kõigi nende kuradi lännik . saab rahu või ? Thank you.
Oh.